Iya selamat betemu baru ngagai semua subscriber channel Panggau Libau kelebih-lebih agi ke nang sigi semampai nganti tampung jerita Langkau nya. Nyadi sekali tu kitai mending ke jerita Langkau tu ba tusun ti ke enam iya madik au. Jadi nibuh ku ngulang mimit ba tusun ke lima au kitai terus ke ba tusun ke enam au. Au meda utai baka nya dia Indai Kinta lalu berumban angkat wai. Gesah-gesah-gesah lalu nuju ngagai Manang Labang. Iya ke bejalai enti deh begu begaut bejalai enti tadi. Nyadi Manang Labang maya nya nang sigi bedau tinduk iya agi berandau enggau bala sida sama dia deh benung ngirup kopi. Datai iya ba Manang iya perlu nuduk diri ba Manang. Iya perlu nelai Manang Manang Labang tadi. Manang, uji peda nuan bangkai niang Kinta din. Bisi nyelai amai peda aku. Pia kenu ku iya nelai manang labang ke benung duduk nyandih enda jauh ari nya deh. Aa manang labang pan lalu angkat betunda udi enggau indai kinta narai beleman tudah tuai. Aa datai ba bangkai niang dia iya lalu beratika penyelai bangkai ti kenu ku indai kinta ne tadi. Aaa peda iya amai meh nyu bebali niang nya peda iya tu. Mulut niang berupai enda tuchum ari ke tadi wai dipeda indai kinta nyu balat gi tuchum nyu panjai gi tuchum iya. Kukut jari pan majak panjai sepanjai lalu begelung. Kukut kaki iya tadi pan panjai lalu begelung. Pia mega enggau buk iya tadi bisi berinsur gi panjai ari ke mula-mula tadi. Nyadi bala semua ke duduk entadi deh meda manang labang mansang ke iya angkat lalu mansang ke iya. Ati sida serumah sigi ngambat utai ke enda manah nyadi ba bangkai niang kinta lebih-lebih agi udah sida iya meda indai kinta betelai enggau manang labang nya tadi. Nya jampat ga ati sida iya nangkap deh. Lalu mupuk bekedumu-bekedumu berandau enggau bejaku pangan diri sida serumah tadi. Macham utai peragam ati sida iya laban kena nemu deh nama utai ke nyadi deh. Manang Labang lalu ngangau ke Jilum ti sigi bepenemu ngambi ke besaup enggau iya ngadu ke niang Kinta deh. Jilum ke duduk berimbai enggau Manang Labang dulu entadi pan lalu angkat iya mansang semak ngagai bangkai ke iya. Oh. Unggai Jilum, uji kitu dulu nuan. Enggau aku besaup ke ditu. Pia ku Manang Labang wai ngangau ke Jilum. Ha Jilum angkat enda jugau ga iya nemu Manang Labang ngangau ke iya bisi beguna ke iya mesti bisi pengawa berat pia ku iya. Datai Jilum dia, iya lalu meratika bangkai niang ke inta. Laban sigi bansa orang ke teleba sereta bepenemu deh. Iya enda betanya laban udah nemu nama utai ke patut ke di ka digaga iya. Emm ka penda intu tua meh bangkai niang tu enggai ke majak ke bebali lagi. Pia ku tudah Jilum merening manang labang. Udah nya tadi manang labang perlu nagun kepala lalu nyaut. Uji nuan ngasuh sida ke nembiak dia ngambi duri limau ba ujung tanju sida din. Kena tuang adu ke utai tu. Ei bisi sida ke nembiak mit nya anang ngasuh semak ditu legi. Sama bela kitai bejaga. Pia ku manah Labang merintah Jilum. Tang meh makin dasuh tama ke bilik Sida ke indu enggau sida ke nembiak makin enggai enda mindah ari ruai baik ke ati ke buyan deh. Nyu bela enggai tama ke bilik ah sida iya bela ka beruai deh magang laban takut. Nyengkaum sida ke ngaum anak niang kinta ke dalam bilik tadi pan nyu bela ke ruai magang ninga sida ke beruai nusi bangkai niang kinta ke nyadi antu keno ko sida ke betusi tadi. Jilum pan lalu ngasuh libau enggau kasa ngambi duri limau. Libau laban sigi sikar lalu angkat tu dah tuai lalu nadai dipeda dia agi din tanah din nya terengkah. Manang Labang nyulit ke kapuk mimin udah nya lalu kimut kimut mulut tu dah tuai muchau kapuk tadi deh. Udah tembu muchau kapuk tadi iya lalu nyulit kapuk nya ba kening bangkai niang kinta ti majak tuchum ngerising wai nya idup kita it. Bangkai entadi udah mati tang nya majak tuchum ngerising nye perai kitai aku enda aku ka berani meda utai baka nya anang ke beruai nya din ku tama ke bilik kin ku bungkur. Makin lama makin panjai agi sirang mulut iya tuchum wai. Kukut ke nyau engkilung. Pia mega kukut kaki, pia mega buk iya nyu majak rundai serundai panjai sepanjai. Aa udah tembu muchau, berumban manang labang ngangau ke sida libau ti benung ngambi duri limau tadi. Ni kita uchu udah tembu begumpul ke duri limau kita dia. Jampat agi ka kita ngumpul nya bangkai niang tu enda berapa amai. Enti ulih jampat agi ka kita dia wat. Pia ku Manang wai ngangau ke sida iya. Kenu sida ke tuai. Bangkai orang parai mati beranak ti deka nyadi kulir enda mali tekala nya iya. Tang iya deka mali belubah pia ku orang au. Ko sida ke tuai nusi deh. Mua bangkai indu ke mati parai beranak nya tadi deh. Tuchum iya tadi mimit enda lama tuchum baru mimit panjai agi ke tu sirang mulut iya tuchum tadi datai ke chukup maya iya lalu mansut ke taring sebedau engkakah lalu angkat nyadi antu indu nyadi antu kulir nya. Nya alai enti bangkai nyuka mali mesti berumban dintu nangi ke ngeregau pia ku iya. Aku tu tadi nyau ngelimbang mimit ku aku tu tadi. Tu tai ke dinga aku deh. Apin lama udah nya sida libau pen datai semak manang labang lalu nyua ke duri limau. Manang beguai nanchum tiap iti tunjuk jari bangkai niang kinta ngena duri limau pia iya muacha leka puchau pia ke nachuk tunjuk jari niang kinta tadi deh ngena duri limau tadi. Jilum ke tisi manang nya pan mega sama kimut-kimut mega macha puchau. Pengudah tunjuk jari niang kinta tadi deh, diachuk ngena duri limau tadi udah nya tunjuk kaki niang kinta ga agi tanchum manang nya ngena duri limau. Aa tak berambis penemu meh seduai jilum ngadu ke bangkai nya ngicha ke enda nyadi lagi pia ku iya. Ngicha ke enda nyadi antu lagi pia ku iya. Ukui anan nanya kita wai ba baruh rumah sebelah kaki lima sebelah tengah laman enda nemu agi ah. Munyi nyalak ke baruh rumah din. Nyu lain bunyi salak ukui wai ukai baka nyalak orang. Tang nyalak tadi nyu nyalak panjai nemu kita bunyi ukui nyalak panjai ku aku tu sekali nyalak panjai iya nyalak nya remban ninga. Tenda mukai-mukai wai benung sida iya ke begau tadi deh. Sekali dinga tu nya bedentum utai atas langit din. Kilat sereta guntur lalu manchar ari langit. Ari pen alu kudi tekala nya enda bebah nadai angin nadai mua hari tang alu kudi. Manang labang enggau jilum pen udah tembu ga ngadu ke bangkai ngicha ke enda bebali nyadi utai ke sebengkah pia ke au. Anak niang ke bendar amai nyabak dalam bilik tadi pan nyau ngetu ga nyabak. Nyu enda nyabak agi iya tadi. Berasai senang ga ati sida ke benung ke ba ruai nya meda manang enggau jilum udah tembu ngintu bangkai nya tadi deh. Aa semua pala sida serumah pan udah mega ditata manang ngelabang enggau ai batu penchelap ke diriruh ke iya dalam mangkuk. Badu meh sida serumah irau ke niang kinta nya tau angkat lalu ngeregau sida serumah laban udah didadu ke jilum enggau manang labang tadi deh. Enda lama udah nya, hari pan ujan bangat amai. Munyi ku aku tadi nya, enggau kudi-kudi sema ku jaku. Ke kisi baru ga anak niang kinta tadi, nyangka sepi utai techelap kini nya tadi. Nyu nyabak baru ga tudah anak tetuai kasih tetuai iya ga mit, iya ga baru ada kai nemu utai. Bedau datai sehari tudah tuai nyi. Iya ti gali ba tikai bemban ke diselap enggau kain lalu ditanggung sereta dikeredut ini iya. Pala uchu entadi dibap ini libau enggau chebik kain enggai ke tabin laban hari ti ujan ngemalat nya deh. Nyadi sida ke enggau ngaum uchu entadi udah bekedurudus keruai mai bangkai maya bangkai niang kinta diadu ke orang deh. Laban deka meda bekeni chara ngadu laban deka meda amai kena utai ku orang nya tadi. Nemu kita enda mukai-mukai. Indai Libau ninga munyi orang nyabak sinu amai tunga ke ujung bilik kin. Nya. Nemu kita. Indai Libau ke benung nyaga anak kinta ke ba dalam bilik tadi deh. Tak bisi ninga munyi nyawa orang wai nyabak ke ujung bilik kin. Maya nya tadi nadai orang dalam bilik nya laban udah pansut keruai magang. Nya ii che. Nyabak dinga iya. Kenu iya munyi utai nya, uchu iya ke benung dipangku tadi pan mupuk ga ke kesit ke nyabak baru. Nyit. Pending ke iya. Nyu singit pala tudah tuai baik ke ninga ke munyi orang ke nyabak ba ujung bilik tadi deh nyangka bisi sida ke indu ke bisi nyabak ke niang kinta meh tadi sebelah ujung bilik nyin pia ko peragam ati iya deh laban ke ujung bilik tadi bala sida indu ke benung berapi deh. Tang maya nya nadai orang ba bilik mina iya enggau anak niang kinta aja ba bilik deh. Pending kai baru amai bisi munyi indu nyabak wai ba ujung bilik din. Indai kinta nyu nyeregat wai asai bulu pegu iya, asai tubuh iya nyu nyeregat asai jari iya. Nemu nya sigi semengat niang kinta ke nyabak entadi. Anak chechamang lalu angkat iya keruai naban kuchu iya ngulu sida ke benung mayuh din. Datai ba ruai iya perlu nuduk kediri. Orang pebela merening iya magang. Tang iya nadai madahka nama kebuah iya pansut. Nadai ga orang nanya iya. Engka iya sigi teka pansut meda enggau ngulu pengawa ke ba ruai ne tadi deh. Aaa nyadi bala peninga diatu kitai ngalih baru ngagai riti ke tinggal ba langkau dian nyeh. Kasih tudah riti. Kitai ngeleka ke enda lama kira ngeleka ke sempa rampang pinang sekelambang kaki singkang. Lengka kitai sida ke ba rumah panjai tadi au, kitai pulai ngagai riti kin. Ninga manuk engkukuk baru iya angkat kediri wai ari peninduk ari pe udah pagi. Kibung lalu diruntuh ka iya lalu digulung iya lalu kait ka ba dinding tikai tauka enggau tilam tadi pan sama mega digulung iya engkah ke tisi. Baka selama ga riti manduk ai angat sereta berapi utai dia. Benung iya kiruk-kiruk ba bilik pelabuh entarik dih dia iya ninga rejat kaki orang niki ke langkau. Sekali iya ninga rejat kaki nya mupuk ati iya nangi baru. Laban menua sigi temu iya ke benung siga tauka benung iya sigi enda manah deh maya nya. Sapa ga tumu pagi tumbuh datai reti nama nya. Nemu-nemu pagi nya pia ke tadi au. Nyadi enda lama da nya iya ninga nyawa orang ngangau. Endu! Oh endu! Ah buka pintu tu, kami duai apai nuan dah datai. Pia ke munyi nyawa nya tadi sekali nya munyi nyawa indai iya ke sedai tadi ari luar pintu langkau ngangau ke riti ke ba dalam ngasuh muka pintu. Sedai lalu Malu pintu nya tauka natuk pintu nya deh irau keriti enda ninga kangau iya deh anang anang ka keriti tu agi tinduk pia ku ati iya tadi deh. Au mindai tu aku anang guai pia ku su riti ari bilik pelabuh tauka ari dapur tadi deh. Ninga indai iya datai gaga amai meh tudah ati riti wai ninga apai enggau indai udah mulai kediri ari rumah panjai. Beguai guai tudah tuai belanda Muka pintu tadi laban apai ngindai dah datai. Peda keno tampak deh mua apai seduai indai iya udah betemu enggau anak andai siku-siku nya nyi gaga mati sida iya tiga betemu pangan diri. Anak dara pereja mata sigi diandai belama ukai engkala tinggal baru iya am tudah tuai tinggal. Ukai nya kala jauh ari pangan diri sida tiga. Seduai ke bemalam ba rumah panjai silu-ilu mengenang ati tadi deh ngenang riti tinggal kediri ba langkau din. Nyau beteritik ai mata tudah sedai laban sigi tesiru amai ke anak iya deh. Udah tama ke dalam langkau jilum seduai sedai lalu ninga mayau sida iya. Lalu ngiga mayau sida iya. Udah nya tadi lalu purus seduai mayau indu nya tadi deh. Pia mega sedai lalu murus mega jari ngagi mayau nya tadi. Nya nemu kita bala peninga aku tu ngelimpang mimit au. Nyadi pengarap orang kelia enti pulai nyenggai antu tauka bisi negu utai deh negu bangkai niang deh. Lalu berumban kitai negu mayau tauka negu ukui kini nama kebuah lalu lap kitai dia jari kitai nama kebuah ngaika kitai alah bulu laban ke mati nya baka nya ke awak ke utai ke jai utai ke enda manah lekat sereta tinggal ba jelu ne tadi uhh baka nya ke au laban jelu nya nemu muai utai ke jai nya. Ndai kasih amai ga nuan tu tinggal kediri ditu malam tadi ka enda bepenanggul endar ga kami dua indai nuan ka mulai kediri. Pia ku Jilum ngepun ke randau sambil duduk tadi deh. Iya lapa da apai. Nama sekebuah seduai bemalam din deh. Riti lalu nyaut munyi nya ninga apai iya madah nya tadi deh. Jari iya tadi agi kisuk-kisuk nyalin ai kopi ngagi changkir lalu surung ngagi indai enggau apai iya. Ba iya endu. Rabat orang ba rumah panjai din. Menantu indai Libau endu kinta nyuat endu kinta nya udah enda tepulai ke seput diri lalu parai iya. Enda tandi ke indai nuan ke datai rumah din nulung iya mansutka anak iya. Lebuh kami datai din, iya sigi udah parai enda tepadah kediri. Pia ku Jilum wai nusi ke pengawa ke tasah sida ke rumah panjai din ke kebuah duai ke bemalam nya deh. Riti enda nyaut seleka mukut enda malas seleka beras ketegal kelalu tegepang ninga tudah niang kinta nya tak lesi nengali ari palai nengari remai. Amai Riti jarang rembus ke rumah panjai kin tang lebuh iya datai din kemerah amat tudah niang kinta ngerandau iya laban umur seduai enda bangat jauh enda takah ari pangan diri. Iya umur kinta 20 taun baka nya lalu umur Riti baru ka manggai 18 nya ni enda bebakih amat seduai iya. Kasih amat tudah niang aka kinta nya deh apai. Ukai nya nangi ke nemu jai jaku enggau orang chukup manah endur kitai datai gia nya. Nama meh utai ngasuh iya beranak menawa baka nya lalu sulai. Nya pia ko sebana riti wai ngenang kaling iya ti udah pulai ke Batang Mandai. Sida tiga bela nang keretik udah nya wai. Riti panda ga nusi pengawa iya ke dikeregau utai malam tadi laban iya nemu Semengat sapa ti ngeregau iya nya tadi pengudah ninga utai ke dipadah apai enggau indai iya deh. Nya kebuah sebayan ngerami nya malam tadi nemu kita ika betabuh tadi deh. Bisi enda ari utai dikambat sereta dirami sida sebayan enda pegi giga nya ngayu ke bisi orang ke baru datai meh nya ku telai ati riti. Sehari tu tadi ka penda sida iya nganjung tudah niang kinta meda enda entu manah pemarai iya. Lalu ka bebali nyadi utai siti. Enti enda diadu ka sida manah labang sigi ke mali bangkai niang nya, alu pelepa sida simpang pendam kin nya alai kitai maya niang bedau dibuai ulit anang rembus ke pendam, ko manang labang ngelalau. Duri limau digitang sida rumah panjai ba mua pintu meh. Sigau menua laban niang parai salah. Nya alai kitai tiga mesti ga nyaga diri empu. Kitai tu lebih agi tak begulai enggau pendam sema ku jaku sepiak nya aja ke pendam. Menua ga agi pabuk enggau antu. Agi tudah latung. Pia ku Jilum weh bejaku panjai endar lalau iya. Madah ngagi sedai enggau riti tu. Au apai, mending aku utai ku nuan nya deh. Pia ku reti nyaut apai iya. Sigi amai munyi ku Jilum nya tadi duai. Nemu kita bala peninga. Jerita tu dilengka kitai naka tu iya nyi anang wai betanya-tanya kita au. Nyadi ba tusun ketujuh ila baru kitai deka nemu. Baka ni ke agi tampung jerita tu au. Nyadi lengka ke aku naka tu dulu betemu kitai ba tusun ke tujuh ila anak ningat au begulai enggau aku iya nya admin channel Panggau Libau iya nya Bujang Pegari Sigat Semat Selalu bye bye.